Во всех приемниках города. Блиц FM. Лето в каждой ноте. Пульс радио. Пеледышым йӧратыше-влак шке пашашт дене молымат куандарен кертыт, а нуно республикыште шагалын огытыл. Мутем ӱдырамаш да пеледыш конкурс нерген. Саскавий ушемын ойыртарыме конкурсышкыжо пакчам да кудывечым йӧратыше коло марий ӱдырамаш ушнен. Курыкмарий районын шочшыжо Светлана Пиганаева Пайскырыкысе изи мӱкш йочасадыште 12 ий тырша. Йоча-влакым йӧратыше ӱдырамаш шке йочасадыштыже улшо икшыве-влакшым кидпашалан туныкта. Садланак тӱрлӧ ӱчашымаште эре сеҥышыш лектыт. Шуко ойгым ужшо ӱдырамаш лач пеледышым ончен куштен, чон ласкалыкым шижеш, вийым налеш. Светлана Минеевна сад-пакчашкыже пурымеке, чылт йомак тӱняш логалме гай чучеш. Тӱрлӧ персонажым, матрешкым, йӱксым да молымат ужаш лиеш. Тудлан кажне арверже кӱлешан. Тошто арверым кучылтын, пеледышым шында, шке кудывечыжым сӧрастара. Тыге мотор, сылне деч сылне клумбо-влак шочыт. Мыланем вуйыштем анжалам, иктамам ужам тене. Тӧрӧк иктама хань хӓдӹр вӓрештеш тене. Спичкӓ кашаргы гӹцӹнӓт, наверно, ӹштӓш лиэш. Хоть маханьы мажымок мусоржым ияш шуэн колтат, а мӹнь тӹдӹм постарем. Ямдарвлӓм, напиткывлӓм йӱт, тӹвлӓм шуэн колтат. Сыравлӓм йӱт, шуэн колтат, а мӹнь тӹдӹм постарем. Тӓ ужыда сейчас, кӹстӓкин ямдарвлӓ гӹцӹнӓт лиэш. Наверно, каждый сӱк лаштык гӹцӹнок ӹштӓш лиэш тамахань дӓ хӓдӹрӹм. Морко поселкышто илыше Инна Алексеева пеледыш конкурсын эн самырык участникше. Тудын ешыштыже марий шӱлыш эреак озаланен шога. Кум шочшан ава туныктышылан пашам ышта гынат, сад-пакчажылан эре жапым муэш. Пеледышым моткоч йӧрата, а эн чотшо – лилиям. Тудын сад-пакчаштыже 35 тӱрлӧ лилиям ужаш лиеш. Пакчан кажне лукыштыж гаяк пеледыш кушкеш. Мутлан, беседкат тӱрлӧ сылне деч сылне пеледыш дене сӧрастарыме. Каласен кодыман, участник-влак пеледышлан гына огыл, тыгак емыж саскаланат кугу тӱткышым ойырат. А пеледыш кугыжа ӱдыр, тиде Лили. Тудо юзо ӱдырым шӱден толын. Юзо ӱдыр налын кисточкым, тӱрлӧ краскым, чияванкым, тӱрлӧ тошто арверым, тыгай тазикым налын да чиялтен. Нунылан мотор тувырым тыгеракын тӱрлалтен, сӱретлен пуэн. Сандене нуно тышке погынен чыланат толыныт да мотор сылне пеледышлан верым муыныт. Чынже денак вот тиде ончен савырнымеке марий кундемнам, да, марий ӱдырамаш-влак деке миен толмеке, тыгай шонымаш шочеш. Мемнан кундемыште илат моторлыкым йӧратыше, яндар чонан, йырым-вашыш тыгай поро шӱлышым шарыше марий ӱдырамаш-влак. Ушештарем, ӱдырамаш да пеледыш конкурс тений майыште увертаралтын. Садлан конкурсышто участвоватлыше-влак чот ямдылалтыныт. Чылаже коло йодмаш пурен. Тиде Кужэҥер, Морко, Параньга, Шернур, Советский, Марий Турек, Волжск, Курыкмарий да тулеч молат. А Звенигово район гыч эн шуко куд йодмаш пурен. Жюри паша кугытым, дизайн мастарлыкым, моторлыкым, паша гоч эн тӱҥ шонымашым, чын почын пуымым, тудын дене оҥайын палдарымым шотыш налеш. Тиде конкурсын кузе эртымыжым, тӱрлӧ фотографийым, видеом Арслан интернет-журналыште ончаш лиеш. Вара октябрь тылзыште лиеш тыгай пеледыш пайрем манна. Чын денак вот пеледыш дене кылдалше кугу пайрем эртараш шонена. Тушко вот кажне район гычын, кажне участникым ӱжына да нунын дене палдараш тӱҥалына.